Doctor Tuliram Ronghang kaningjepon, non tribal mate inglong aso akhei atum aphan longle patta kipiponpo pu halabangso statement aputhaksi pini nelitum Karbi Lo Charli Asong date, pini Karbi Anglong angkangpi kibi kithi atum sitame halabangso aning kipung non an sitame ingsamselang. Lapen dothulang, akehai Usuk Teron, alangli ke nelitum Karbi Lo Charli Asong along sitame ahut isi General Secretary mate alangli ke Karbi Lo Charli Asong along barim kemantang abangphu lo. Alangli sitame vote bank ajoine, politics pen alangli arleng kethe kecheman kangtung pen ajoine, pini ilitum asapso vet alongri along, Sixth Schedule pen ilitum aphan nangkeprotect alongri along sitame alangli kachijorji aphansi alanglitum amang keheman. Labangso amang keheman along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentune sitame kroidun thekthe, karli pulo tangte labangso kachesong along neli ok neli vi chipi nangji pusitame neli chipidetji. Lapen isi alam kachini nangji alanglitum kenangsot lang. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinang apotsi non tribal atum aphan ke longle patta pilongle puke Sixth Schedule aron alongsi nangtokpidaklo. Lapen halaso along ketok dothulang. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pinang apotsi indigenous tangho khilonjia pu ke alanglitum kaningje alam isi do. Hala alanglitum indigenous atum aphan longle patta pi-un sitame Sixth Schedule ahavar along ke indigenous mate khebarim puke non tribal atum aphan ke ilitum hok dam un-e. Jongsi halaso along non tribal atum aphan sitame ilitum labangso longle patta kipi along alangli chedondet pen alanglitum klembor-idet pulo tangte, kevangjilang arni ilitum Karbi Lo Charli Asong det kali, Karbi akhei o-e kimi atum do-an sarpi sarpo pen thurpak pen nelitum council along nelitum nangchesong nangkokji. Halabangso apor ahut nanglitum nangkachepakeng apor ave. Halabangso ahut nelitum aning kipung, ning kekang, halabangso nangkepangsamji laso ahut bangke un-edetji. Nanglitum jongsi nelitum ning kipung nangchini, nelitum ning ke-oi alam nangchini, nanglitum sitame kechokche alam chini pulo tangte, prapjin pen non neli nithom angbong Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso aphuthak nangli lam klar chipi nangji. Athe non tribal atum aphan jongsi longle patta pidetlo pulo tangte nanglitum council along sitame six pini pen ke ladak ke Sixth Schedule district kalilo pu nanglitum hok. Labangso alam pen dak serang non. Ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangkepi ke longle phelang pen chenglo, jutang jubat, aron atang ilitum aphan chepangchonoi. Nanglitum ke kiludet akhei, kilomdet akhei apot akaprek non tribal atum along pen ke ilitum abang ke chepangbar-dun un-e pu halaso apotsi pini ilitum aphan Sixth Schedule ajakong nangpilo. Lama asapso vet ajakong nangpi sitame ilitum akhei atum abang ke arleng kethe kemanji kari pen ajok labangso kachijor abang penang an theklong. Lapen ilitum asontin amat ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan koi hup ta chokche. Ajahak ason abang ke ladak Revenue Circle Office along ta kechokche do. Neli abangphutin amondor SK ARO atum aphan pudamde ta inut banghini atum kechokche ajoine penang an ilitum kasiksak dolo. Labang ke pini jongsi ilitum chepakengke pulo tangte kevangjilang arni ilitum kechokche kechepakeng abang ke halaso apor abang ke ilitum emena karjapji adim anta avedetji. Jongsi chepakengji pulo tangte ilitum non pensi chepakeng ponmir nangkokpo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang kemang abang ke lalo. 1951 aphrang pen kevang a-non tribals atum non 1951 aphi kevang atum aphan sitame nelitum ahin pen ke longle patta kipi along abang ke nelitum ke mentune ta chedondun thekthe. Jongsi nelitum akachesong along alar nangji pulo tangte nelitum neli ok neli vi sitame nangchipidetji. Lasi pini nelitum labangso akachesong abang ke, longle phelang akachesong abang ke nelitum penang an memorandum anta me ladak nang submit piklo. Lapen labangso memorandum abangke ilitum langdam-etlo pulo tangte non abangke par penang an pudam pulo tangte Tata Mobile ihum bak anta anbak sitame ilitum memorandum apak arlo dopo. Sitame pini abangke nelitum memorandum le nang submit kalilo. Athe memorandum penang submit lo, pini abangke nelitum abangke ultimatum abangsi nang submit lo. Hala abangke nelitum final demand lo. Halabangso ultimatum a-submission, halabangso demand ateng jongsi nanglitum nangpachunpi thekthe pulo tangte, kevangjilang arni abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke nelitum indefinite mate kaprek kaprek angdeng sitame nelitum chesongpon nangkokpo. Lapen halaso apor akachesong along abangke nelitum aphan ningpungpik apor ahut abangke nelitum aphan nangpangsamji aphan bor-i nangne. Lapen isi alam, nelitum jok aparty aphan pudamde. Congress non, BJP non, APHLC non, BJP non, nanglitum political kepathu, nanglitum politics kepathu along nelitum nangchejokdunde lapen nangpudunde. Sitame nanglitum politics kepathu along khei akenohok dokok along pulo tangte, madu party along tame nelitum nangchejokdunji. Lasi pini labangso akachesong abangke nelitum non ason athak lo nangkepajir pu abangke nelitum kepadusi si manpo, athe mo next abangke nelitum lason thakthak kachesong abangke lo, halaso abangke sodak pen halabangso kachesong abangke nanglitum nangtheklongpo. Pen halaso apor abangke nanglitum lapen council atum sitame nangkepangsamji abang chetorokji. Lasi pini labangso akachesong abangke son pho, son pho a-demand do. Labangso ultimatum submission along nelitum ake-demand abang lalo. Isi abangke no land patta to non-tribals, lapen hini abangke no land rights to non-tribals, lapen kethom abangke evict all the illegal settler. Lapen phli abangke arrest immediately to the all the encroacher. Lapen pho abangke cancel all the lease patta issued to non-tribal with proper audit and investigation. Pini labangso nelitum akachesong abang akhei kaprek kaprek atum nelitum aphan nangjongdun tahai, matha tahai. Nelitum akachesong abangke konane non-tribals atum aphan kelangselet kali, konane akhei aphan nelitum kelangselet kali. Sitame nelitum akachesong abangke Sixth Schedule aron ateng si kachesong. Hala abangke nelitum anvan aphansi nelitum chesong nangkok. Halaso anvan along tame nelitum chesongsi pen kaprek non-tribals atum nelitum anvan nangchodetji pulote nelitum chelangdun lor un-e. Lapen halaso along abangke nelitum chechak joije lapen chesongponbomji. Lasi pini labangso a-rally pen Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok labangso Land and Revenue Authority atum sitame matha kirlaponpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen halaso along nanglitum kadokave sitame kedamtanglo ma kedamtanglo, sa pini pen abangke nanglitum kadokave sitame khei apharman, longri apharman nanglitum tame ning klasap pen nangli mena duty asai chiklem pamepo pusi neli ahin pen choningrilo. Lasi pini labangso asai angdeng kedengpon kachesong angdeng along kadokave atum abang sitame korte lapen songjapo atum abang tame labangso akachesong along nangkachetongdun, nangkacherap nangchetongdun apot neli Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee ameiphu ahin pen kadokave aphan tame choro pajirlo. Lasi labangso akachesong amei along abangke neli lapu-an than pensi neli lamthe ribik chelo. Kardom.